Putri Ismansyah. Hari ini aku mau squishing dia squishingnya. Itu squishingnya LOL. Ini LOL karena yang besar-besar nggak ada, teman-teman. Katanya yang besar-besar itu nggak ada yang jualan, ada sih, tapi aku katanya orang-orang itu nggak jualan lagi, katanya hari Kamis besok. Tapi hari Jumat aku mau ke Jogja nih tanggal 13. Nah, tapi aku nggak buka ya, kasihan. Ya udah, bye. Oke, ada lighting. Nah, ini lighting guys. Sama kayak bajuku LOL, kalian lihat ya baju LOL sama guys. Nah, oke. Hello. Sorry tadi ada yang ya, kesalahannya kesalahan. Itu yang pulsanya yang stiker itu kayaknya itu udah padahal udah dijual langsung udah aneh. Kita squishing tuh slow banget. Ada sih yang slow banget dibanding yang lain, tapi ya aku kayaknya nggak suka gambarnya. Matanya ya soalnya nggak dibuka. Udah deh, kita buka aja. Hai teman-teman, aku pengen kena. Bukanya dari sini teman-teman. Sayang teman. Ini ada burungnya nggak ya? Apa yang ada burungnya gitu ya, bisa lepas. Kamu kalau ditekan masuk ya. Bentar guys. Panas, kenapa panas? Udah, nanti aja ada lightingnya ya. Rambutnya di belakangnya. Oke, langsung kita buka. Oke teman-teman, kita buka ya. Oke teman-teman, kita buka squishnya. Oke guys, yang pasti penasaran itu kalian pasti tahu squeeze. Bungkus itu kayak
Kalau difokuskan ini kita ini terus dipaketin tapi kebanyakannya itu pakai crispy packaging. Enak ya, packagingnya crispy. Ikan hiu mau dibawa sini. Aku nggak tahu kalian sudah enggak. Buka itu ya kan. Oh, bukan. Jadi iya, aku suka. Karena seperti ini itu aku mau enak, lembek gitu packagingnya kayak putih. Tapi nggak apa-apa, yang penting enak juga ya, ketika pakai packagingnya lembek itu. Karena itu kayak apa gitu, kayak plastik undangan sampai gitu. Ini susah amat ya. Aku tadi ngomong panjang aku belum ngambil. Aku menganggurkan itu ya. Sekecil ini ya, skus yang kecil begini juga kecil dong. Biasanya yang awal agak besar itu yang ada packagingnya itu, tapi harganya itu mahal ya. Masih besar packagingnya di bawah. Oke guys, itu tadi skusnya aku suka. Aku belinya di pasar Kamis, harganya 15.000. Oke, jangan lupa subscribe, like, and share. Bye bye. Like, comment, share, and subscribe.